Witam Was pięknie, Rostomili. Dziś obom wyrządzę o mojej starce, o Reju, a o Kochanowskim. Kapkę to jest taki, może nie pasować jedno ku drugiemu, ale chnet wam wyrządzę co mo społecznego moja starka z tymi dwoma panoczkami. Jak macie radzi to moi drzistani, to mi dejcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Bydym rod, dziękuję pięknie. Moja starka Zofia, co dzisiaj by już miała więcej jako 100 roków, jechała po sobie jakieś zeszyty, co w nich pisała blajsztyftym, wszystko co se nie poradziła spamiętać. Bajku mu pojczała wiele grejcarów, kiejk domo miano, albo jaki cetle mo jeść rano, a jaki wieczór. Dycki pamiętam, jak rządziła, że pisze w tych zeszytach, w tych kajetach, jako słyszy. Skry z tego, że miała dycki kole siebie ludzi, co wyrządzali tak jako ona, po naszemu. Tuż pisała po naszemu na tych swoich archach papiuru. Do szkoły poszła dziepro, jak i było 6. A tam się nauczyła rachować, a pisać po polsku. Przed tym, jak była mało, to tego języka nie znała, bo przeca wszyscy koleni iny po naszemu wyrządzali. Zaczęła czytać książki a gazety po polsku, ale furt nie poradziła pojąć, czemu iny jeja rektorka rządzi po polsku, a wszyscy koleni po naszemu. Tuż jak z matką poszła na torg do Cieszyna, to była rada, bo chciała usłyszeć jakieś insze języki. Ale kaj, tutaj też wszyscy stali jako jej kamraci, a cała familia. Jak już była wydano, to se kupiła radio, a dziepro w tej drzewianej kisience gdosik mówił, rządził po polsku. Ale furt jakoś nie poradziła w tym języku rządzić. Była fezna srano, bo tuż przeca litery już znała, ale nie umiała ich jakoś na papierze dać do gromady, co by napisać coś ich mało wiele po polsku. Tuż ale 6 klas skończyła, jako większa część dziecek na dziedzinie. A to i stykło, bo przeca gospodarka a robota na gruncie była najważniejsza. Po tym, jak już była starszą paniczką, to se ze starzykiem kupili telewizor, co się do niego dziwali dycki wieczór, jak panoczek albo paniczka szumnie wypierczono, rządziła, co się wszystko na świecie robi. Ale i w ten czas furt pisała, a rządziła iny po naszemu, a jak natrefiła na kogosik, kto mówił po polsku, to się przeca jakosik dorządziła. Aż do śmierci po naszemu myślała, prawiła, a pisała. Jak we szpitalu się jej doktor spytał, jako się mo, to mu prawiła, że nie poradzi rządzić. Doktor, co naszej rzeczy nie znał, bo był Polok, rzekł starce, że już mo swoje roki, a rządzić ludziami już isto nie będzie. Jak się teraz dziwą na to wszystko, co starka pisali, to jedno wiem na isto. Kiedy pisała na internecie po naszemu, to by z tego były najszumniejsze, a najprawdziwsze pogodki. A wiecie, wiele takich starek a starzików było, a kiejsi chodziło po świecie. Teraz se przedstawcie, że żyją, a iny by ich trzeba było nauczyć cykać po kneflach na komputerze. Dla mnie też naszo cieszyńsko rzecz to był pierwszy język. Tym językiem żech poradził żyć wszystko, a poradzę żyć wszystko. Dziepro po tym we szkole mi rektorka pokazała, że jeszcze inszy język polski, ten, co jego się muszę uczyć. A wiecie co? Już wiem, że starka pisali po staropolsku. Bo jakżech poczytał Reja Kochanowskiego, a jeszcze słownik starucnej polszczyzny, to chce wszymnął, że przeca ci dwo wielkucni panoczkowie na każdą musieli rządzić po naszemu. Tuż dobre, kiedy się moja starka Kańsik pospołu zeszła z Kochanowskim, a z Rejem, to by się z nimi dorządziła? Myślę, że ja, bo na cieszyńskiej ziemi przez stówki roków starucny język polski żył, a iny czasem do niego ludzie styrkali jakieś słowo z czeskiego albo z niemieckiego. Starka pisali tak, jako słyszeli, a rządzili co chcieli, po naszemu, po cieszyńsku. Ja też wyrządzą po naszemu, a se myślę, że ani Rej, ani Kochanowski, ani Niemiec, a i Czech się nie będzie na mnie gniwał. Bo przeca naszo cieszyńsko rzecz je tak bogato, że ze wszystkimi kole nas się dorządzymy. Rostomili pyty dejcie, jak macie radzi to moi dżistani, to macie takie dwa obrazki. Na jednym obrazku macie film, na który się możecie podziwać,
A na drugim obrazku macie subskrypcję, ta kopytka. Subskrybujcie mój kanał, jak go macie radzi. Dziękuję pięknie.